Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар! Башҡорт халыҡ йыр поэзияһында сит яҡтарҙа матур йөрөһәң, кем балаһы тиеп һорарҙар тигән юлдар бар. Был йәһәттән Ғафури районының үҙәге Красноусольск ҡасабаһында йәшәүсе, сығышы менән Баймаҡ районының Буранбай ауылынан талантлы йәш ҡурайсы, йыраусы Рәмил Мостафа улы Ҡотдосов тураһында ҡыҫҡа ғына итеп тә әйтеп булалыр. Ул мәшһүр Буранбай сәсәндең туранан-тура нәҫеле. Буранбайҙың кинйә улы Йәҙгәр Хужа, Йәҙгәр Хужаның Тайып, Тайыптың улы мына минең ҡартатайым Ибраһим. Атайым Ҡотдосов Мостафа Ибраһим улы 46-нсы йылда тыуған Буранбай ауылында. Һөнәр буйынса уҡытыусы булды. 40 йылдан ашыу мәктәптә эшләне. Күрше Сыңғыҙ ауылында уҡытҡан сағында дәрестән ҡайта ла кире китә балаларҙы бейергә, йырларға өйрәтергә. Район смотрҙа Сыңғыҙ мәктәбе 8 йыл рәттән беренсе урын алып йөрөгән бит инде. Мине бәләкәй саҡтан гармун да алып бирҙе, ҡурайын алып биреп, мына мин уже 6 йәштә гармун уйнай белә инем, 3-нсе класста мин ҡурай уйнарға өйрәндем. Һәм 5-нсе класста атай менән ҡуша бейеп конкурстарға йөрөй торғайным. Буранбай ауылынан Рәмил Ҡотдосов. Мына шулай итеп мин сәнғәткә атайым ылыҡтырҙы инде. Үҙе лә сәнғәтте бик яратты, бейергә яратты, йырларға яратты. Байыҡ бейеүҙәрен оҫта бейей торғайны. Буранбай ауылынан Мостафа Ҡотдосов. Әсәй минең Ғөбәйҙуллина Фирүзә Ҡәһәрмән ҡыҙы. Әсәй өйҙә балалар менән балалар көткән бит. Шунан мәктәптә беҙ ҙурайғас мәктәптә әҙерәк эшләп ҡалды инде. Ә былай беҙ өйҙә балалар көтөп, беҙҙең иң беренсе сығыштарыбыҙҙы әсәй ҡарай торғайны. Атайҙан ояла торғайны. Бейеһәң дә әсәйгә бейеп күрһәтә торғайны. Фәттәх ағай Аралбаев беҙҙең ауылға ҡайтып төштө бит. Беҙҙең ауыл өсөн ҙур ул бәхет булды инде. Әле лә сәнғәт юғары кимәлдә ауылдар араһынан ҡараһаң. Фәттәх ағай беҙҙе ҡайтып музыка мәктәбе Аҡморондоң филиалын асып беҙҙә ҡурай өйрәтә башланы. 8-ҙе бөткәс мин Сибайҙа Өфө сәнғәт училищеһының филиалы асылды. Ҡурайға алып киттем. Конкурстарға барһаң, урын бирәләр бит инде бына. Шунан ныҡ ҡурайға алып киттем дә, битем ҡурай серҙәренә нығыраҡ төшөнгөм килде. Шунан сәнғәт училищеһына барып инеп киттем. Ул ваҡытта директор Камил Абдрахман улы Вәлиев ине. Ә минең ҡурай серҙәрен өйрәтеүсе булып Нурғали Мирғәлиев улы Ҡыйыҡбирҙин. Мин уға барғанса һәйбәт ҡурайсы мин тип йөрөгән булғаным икән. Училище, мәктәптә барам, районға барам, беренсе урын алам. Әй, үҙемде әләм итеп тойып йөрөгәм. Ә Нурғали Мирғәлиевкә барып ингәс, ул мине урынына ултыртты. Тәфтиләҙе уйнап күрһәткәйнем. Үҙемсә һәйбәт уйнайым бит инде. Шунан ул миңә шулай итеп уйнап күрһәткәйне. Тәфтиләҙе бына ошолай уйнайҙар тип. Шунан мин уның эргәһендә аңлап ҡалдым бит. Мин әле уйнарға ла уйнарға уның эргәһендә тип. Ул бик оҫта өйрәтеүсе. Ул әрләп, әрләп өйрәтһә лә, аҙаҡтан 4-нсе курсты бөткәс маҡтап ҡуйҙы инде. Һәйбәт уйнайым тип. Билет икенсе Буранбай. Дүртенсе курста уҡығанда филармонияла, оркестрҙа уйнай башланым. Сибай филармонияһында. Сибай филармонияһында. Дүртенсе курста бөткәс, тағы ла 3 йыл эшләнем инде филармонияла. Бер ай буйы сығып китәм, гастролға ҡайтмайым. Миңә 3 йыл етте. Мин әйтәм, икенсе эш кәрәк, уҡытыр кәрәк. Уже өйләнергә кәрәк инде. Ошо Красносельск яғына килеп сыҡтым. Яңы мәктәп асырға тейештәр ине. Шул мәктәп асҡанда ҡурайсылар ансамбле кәрәк ине. Шуға мине Зәғирт Муллагич менән һөйләштек тә, 2 аҙна балалар өйрәттем отпуска ваҡытында. Шунан һуң яйлап мәктәптә эшләй башланым. Филармонияға киттем дә. Марш булғас, мына нисек уйнар кәрәк? Стоп, һинең уйнағаныңда һалдаттар атлап китергә тейеш. Улар һинең уйнаған, хәҙер уйнаған булһа, эләгеп ҡала шулай әйтме? Мә. Был марш уйнай. Там тара там там. Бороланып тороп уйнаған мына Салават тигән һүҙ булһа, ул ниндәй? Салават маршы. Шулай, әйҙә уйнап ҡарайыҡ. Беҙҙең Красносол башҡорт гимназия интернаты 1996 йылда асылғайны. Тәүге көндәрҙән үк балаларҙы милли мәҙәниәт рухында тәрбиәләү бурысы килеп сыҡты. Уға тиклем осраҡлы ғына кешеләр шөғөлләнде. Даими эште ысын мәғәнәһендә башлап ебәрҙе. Бына ошо Рәмил Мостафа улы Ҡотдосов. Ул 2005-тә килгәйне. Аның апаһы Зөлфиә, икеһе бик дәртле, бик инсафлы, бөтөн яҡтан да уңғандар. Бына шул эште башлап ебәрҙеләр. Әлеге көндә аларҙың эш һөҙөмтәһе булып тора. Гимназияла үҙешмәкәр сәнғәт түңәрәге бик ҙур ҡолас алды. Һәм беҙҙең уҡыусыларыбыҙ республика кимәлендә, район кимәлендә генә түгел, республика кимәлендә лә гел призлы урындарҙы алыуға өлгәштеләр. Үткән йылдар Рәмил Ҡотдосов өсөн уңышлы булды тип әйтеп була. Ситтән тороп уҡып, Өфө дәүләт сәнғәт академияһын тамамланы. 2006 йылда ҡурайсыларҙың Йомабай Иҫәнбаев исемендәге республика бәйгеһендә беренсе дәрәжә диплом һәм лауреат исеменә, халыҡ йырсыларының Зәки Мәхмүтов исемендәге төбәк бәйгеһендә беренсе дәрәжә диплом һәм лауреат исеменә, 2007 йылда башҡорт халыҡ йырҙарын башҡарыусыларҙың Оҙон көй төбәк ара бәйгеһендә беренсе дәрәжә диплом һәм лауреат исеменә, 2008 йылда ҡурайсыларҙың Ишмулла Дилмөхәмәтов исемендәге республика бәйгеһендә өсөнсө дәрәжә диплом һәм лауреат исеменә, 2009 йылда Рәмил Ҡотдосов етәкселегендә Ғафури районының Мағаш ҡурайсылар ансамбле республика ҡурай байрамында беренсе дәрәжә диплом һәм лауреат исеменә лайыҡ булды. Рәмил Ҡотдосовтың ике ҙур еңеүе тураһында айырым әйтке килә. Ул 2008 йылда ҡурайсыларҙың Әҙһәм Исҡужин исемендәге Өфө ҡалаһы асыҡ бәйгеһендә һәм 2009 йылда республика ҡурай байрамында гран-при яуланы. Ҡурайсыларҙың Әҙһәм Исҡужин исемендәге асыҡ ҡала бәйгеһенең төп еңеүсеһе гран-приға лайыҡ булған бәйгесенең исемен әйтер мәл килеп тә етте. Ҡотдосов Рәмил, Ғафури районы. Бүләкте тапшыра ҡала хакимиәте башлығы урынбаҫары Юлай Талха улы Ильясов. Ноутбук. Обладателем Гран-при республиканского праздника Курая 2009 года становится Рамиль Кутусов, Гафурийский район. Победитель, обладатель Гран-при республиканского праздника Курая 2009 года Рамиль Кутусов. Табын газетен ҡулға алайыҡ. Ғафур районының ижтимағи сәйәси газеты. 2009 йылдың 31 декабре, йылдың һуңғы Гәзитә, бит, 2009 йылдан. Шунда Афарин 2009 йыл кешеһе тигән материал баҫылған. Бында йыл кешеләре район буйынса. Шуларҙың береһе Рәмил Мостафа улы Ҡотдосов. Был бит ҙур баһа. Рәмил үҙе, бына мин аны сразу һиҙеп торам, минең энекәш кеүек. Энекәш кеүек. Ул кешелекле, шундай кешелекле кеше, аны әйтеп бөтөргә инде. Беҙгә килһә лә, бына абыстай ҙа ныҡ уважать итә мин аны. Күп һөйләп бармай Күп бит. һөйләп бармай бит. Юҡ, икәү ҡалһаҡ беҙ күп һөйләшәбеҙ ул. Аның туған яҡларын, ул мине апарам тине, бына нигә Баймаҡ яҡларына апарып күрһәтеп ҡайтам тине. Вәғәҙә әйтте инде шулай итеп. Шунан бит инде ул бит әле, если беҙ дуҫ булаҡ та абыстай белән, килен бит тоже һүҙ таптылар бит инде бер-береһе белән. Тоже килен тоже өлтөрәп тора бик әйбәт. Рәмил менән бер йортта йәшәйбеҙ. Беҙ уның менән көн һайын эшкә киткәндә лә осрашабыҙ, ҡайтҡанда ла осрашабыҙ. Күрше булараҡ йомош юлға ла йөрөйбөҙ. Теге донъя булғас төрлө хәл ваҡыт була бит инде. Шуға күрә Рәмилде яҡындан беләм тип әйтә алам инде. Уның шул тиклем дуҫтарса мөнәсәбәте бик баҫалҡы, шул уҡ ваҡытта ярҙамсыл. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ауыр ҡайғы кисерҙе бит инде, атаһын юғалтты. Шул ваҡытта ла ул бөгөлөп төшмәне, ирҙәрсә булып ҡала белде тип әйтәм. Бына хәҙер улы Баясты матур итеп тәрбиәләп килә. Моғайын, ул да ошо Ғафури ерендә тыуып үҫкән Ҡотдосовтар нәҫелен дауам итеп, ошонда ҡурай сәнғәтен артабан үҫтерергә булышлыҡ итер тип уйлайым инде. Рәмил менән беҙ бик тығыҙ йүнәлештә эшләйбеҙ. Рәмил менән һәр ваҡыт аралашып, ҡайһы бер көйләр, мин белмәгән көйләрҙе унан һорап, ул минән һорап, шулай уҡ ансамбль өсөн көйҙәр бергәләп эшләп, шулай итеп бергә-бергә эшләйбеҙ. Беренсе ҡурайсы булып йөрөгән саҡта эргәгә тағы бер йәш көслө ҡурайсы килеүе ниндәйҙер бер тынғыһыҙлыҡ уятманымы күңелдә? Юҡ, Рәмил килгәс, мин әле Рәмилгә әйтәм, әгәр ҙә һин китә ҡалһаң, миңә бында бик ҡыйынға тура киләсәк тип. Шуңа Рәмил район тирәһендә бына ҡурайсы уҡыусылар менән район үҙәгендә шөғөлләнһә, мин ауыл тирәһендә шөғөлләнәм бит. Кәрәк ваҡытта ҡурайсыларҙы бергә ҡушып, шулай итеп ҡурай сәнғәтен беҙ бергәләп, бер-беребеҙҙе тултырып, шулай итеп үҫтерәбеҙ. Ә былай бер-беребеҙгә һәр ваҡыт кәрәк саҡта ярҙам итешеп торабыҙ. Йәштәр ҙә алағалар, бына ниндәйҙер боронғо ҡурайсылар яҙмаһында, уларҙың манераһында уйнарға. Бына был бик ҡыуандыра, сөнки элекке уйнау манераһы юғалып ҡалмаясаҡ бит инде. Сәнғәт академия һиңә боронғо ҡурайсылар һымаҡ уйнарға кәрәк икәнен аңлатып бирҙе. Эйе. Халыҡ көйөнә икенсе төрлө ҡарай башланым. Бына халыҡ йырына инде бына бер бик ҡыйбатлы әйбергә ҡарағаныма ҡарай башланым. Быны халыҡ көйөн теләгән өҙөп, нисектер ҡалай итте шулай йырларға, әммә уны матурлап ҡына, ул бит тарих беҙгә йыйған. Ике мең туғыҙҙа баяс уйнағайным, билет буйынса баяс сыҡты инде. Был ниндәйҙер бер билдә бит инде. Эйе. Баясты уйнаған саҡта Варит донъяға килергә тейеш икәне билдәле инеме? Эйе. Исем ҡушаһың улыңа? Баяс тип. Килен ҡай яҡтыҡы? Килен Баймаҡ районы беренсе ҡалауынан. Күрше? Күрше ауылдан. Тау аша ғына. Эйе. Исем, шәрифтәре? Зарима Рим ҡыҙы. Сибай институт тамамланығы да? Башҡорт теле бүлеген. Бәлки тағы ла булыр, бәлки малай. Ҡасан йырлай башланың? Сибай филармонияһында эшкә килгәс, шунда нисектер йырға алып киттем. Азамат Тимеровты тыңлап, өйгә ҡайтҡас үҙем йырлап ҡарайым шул йырҙарын. Халыҡ йырҙарын электән күңелдә йырлап йөрөнөм, ә бына кешегә сығарып йырлағаным юҡ ине. Ҡурайсыларға йырлау еңелерәк, сөнки ҡурайсылар ул көйҙөң асылын беләләр. Ҡурайсы ул йырлаһа, ул йырҙы еренә еткереп йырлай тип уйлайым. Бына әҙәһем исемдә конкурстар. Шул тиклем тыңлап ултырам, егеттәр шул тиклем матур итеп йырлайҙар йырҙы. Йырлаған ҡурайсы Ҡурайсы егеттәр. Ҡурайсы егеттәре. Көйҙө шул тиклем әйтәм, бына вокальный бүлегендә уҡыған студенттарҙы алып килеп тыңлатыр кәрәк, бына нисек йырланы икән йырҙар тип. Ҡайҙа йырларҙы бит ҡысҡырып йырларға ла кәрәк. Бына ултырып ҡына йырлаһаң да ипләп кенә уның үҙ мәғәнәһе асылып ята бына. Мин атайым ғүмер баҡый мәжлестәрҙә йырлай торған, бәләкәй саҡта ҡунаҡ саҡыра, мине гармун уйната. Күсә бәләй тигән әйылы ғалай үргәйе табана йөҙә бит бер бәләй. Үкенмәйек, дуҫтар, әйбәғла донъяғай, үкендереп китә бит күпләрҙе. Бына атайым әле мәрхүм булғас, үҙем уйлап ҡалам, ул йырҙы мин өйрәнеп алған икән. Үҙем һиҙмәҫтән ул йырҙы минең башымда бар. Бына беҙгә йырлап, ҡунаҡта йырлап, атта бесәнгә китеп барғанда йырлай бит инде. Алтын дағына микән, әй бала донъя, көмөштә генә микән был донъя. Ҡәҙерҙәрен белеп йәшәгәнгә алтын тағына кеүек тойола. Рәмил, Буранбай олатайың, Уралҡайым, һине ай уйлаһам, киң уйыма һыймай буйҡайың. Ҡаяларың аша ай буйлаһам, күҙ йәшеме аҡҡан һыуҡайың тип йырлаған. Уйлап ҡаралы, ниндәй иҫ киткес һүҙҙәр, уның һүҙҙәре. Уралҡайым, һине ай уйлаһам, киң уйыма һыймай буйҡайың тигәне Уралды, ватанын, халҡының тарихын күңел аша, аңа аша айҡауҙы аңлатһа, күҙ йәшеме аҡҡан һыуҡайың тигән һүҙҙәре иһә халҡының, бай тарихлы халҡының аһ зарын тойорға ынтылыуын сағылдыра түгелме? Эйе. Һәр күҙәнәге менән халҡының ысын улы булған кеше генә бындай йырҙы сығара алалыр ул. Атайың һиңә Буранбай рухын нисек тапшырған, шуны түкмәй сәсмәй Баясҡа һәм Баястан һуң бәлки тағы ла тыуыр улдарыңа, ҡыҙҙарыңа тапшырыуыңды теләйем. Амин, рәхмәт. Шулай булһын, Алла бирһә.